kanta gi-request ni sa katong gibiyaan og kuan uyab niya gipulihan og tanod. Unya ako lang pong ginungagan ibutanan ako sikyo kapgo pulis ug sundalo. So maigo ay kasuko mga kaidol ha. Kanta ra ni gi-request ni. Akong nahibalan, ikaw daw gibiyaan sa imong uyab, kay nangitag kwartahan, maong ikaw karon, sige nalag inom, kaysa imong uyab, wala pa kakamove-on. Karon nimong uyab kay nang uyab og tanod, pagkahuman sa tanod na pay di uyab nga sikyo. Dili lang ka nakadaghan pa, kapgo pulis sundalo ratsada, pasagdi og kalimti tungbayhan na ug nakit-an mo ang igat mong uyab ni sa kag barko nang nitagsiman. Akong nahibalan, ikaw daw gibiyaan sa imong uyab, kay nangitag kwartahan, maong ikaw karon, sige nalag inom, kaysa imong uyab, wala pa kakamove-on. Karon nimong uyab kay nang uyab og tanod, pagkahuman sa tanod na pay di uyab nga sikyo. Dili lang ka nakadaghan pa, kapgo pulis sundalo ratsada, pasagdi og kalimti tungbayhan na ug nakit-an mo ang igat mong uyab ni sa kag barko nang itagsiman, ug nakit-an mo ang igat mong uyab ni sa kag barko nang itagsiman. Thank you kayo mga kaidol no. Pakishare sa video. Daghang kay salamat. O God bless atong tanan. Bye-bye.